Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, o ni sema tu mai na yakavi ni vakadromusiga nikua. Ia, aua bibi ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia, au Mika Qalobula. Turaga tani qo. Qo Demesi Kakaya. Thank God it's Monday. Ena yakavi ni Moniti nikua keitou vakabula tu yani vei kemuni. Ena yakavi dai, nuitaki ni marautaki na veiqaravi, itavi duidui, vakilai na osooso ni gaunisala, drau bula vinaka na turaga. Bula vinaka. Vinaka. Ei, drau bulabula na turaga e rua. Io, bulabula tu ni kena marautaki tale tu ga ni qaravi oti na qito na macawa sa oti. Right, right, right. Sara na luveda. Na qai talanoa kina rau na gole Lautoka, e Nadi. Donu vinaka. Io, ena donu lekaleka mai qo. Vakabula tu yani vei kemuni. Suka na cakacaka, loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei, na basi ni Nepani, Roko Tabadralevu. Vakabula tu yani, au qai raica na basi sa draivataka tu ka Tabadralevu. Io. Sa sega na tai vulavula. Na iloilo sa tu mai ra. Sa sega ni dua na basi ni iloilo makawa. Sa draivataka sara tu ka Tabadralevu, vola e dua na basi coach ka vou. Okay. Na valevu Tabadralevu na yalodina tiko vana. Raica drau sa yaco vata. Io. Okay. Au raica na siga i nona tikotiko, kele tu kina nona basi levu na, okay, coach ka vou sara ga. Vakabula tale vei Tabadralevu. Au taro. Io. Ni ka vou. Io. O cereva? E cava e kaya basi mai na koro. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada, vei kemuni na marama tina. E basi ni ka levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cakacaka vinaka. So na gauna ni sa da vinaka na noda cakacaka. Io. Eda sa toka tikiva sara ga na noda boso. Io. Ka vinaka sa soli mai vei keda. Vinaka vakalevu Tabadralevu na draiva vinaka. Sa vo ga me SI dua Tabadralevu. Io, kua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi nikua. Mai yasayasa vaka-Ra. Osooso tale tu ga na gaunisala, Nadi, Lautoka, Lautoka, Ba, Rakiraki, Tavua, Korovou, Vatukoula, vata kei na veivanua tale eso. Io, dina sara. Ni bula vinaka vakatalega kina vei kemuni kece na luve i Viti. Io. Da vata voli mai na live stream ni Viti FM. Kula ni duidui ni itavi da qarava voli ena yakavi nikua. Right. Batabata tu na draki. Io. Keitou sa vakanananu vinaka levu tiko yani ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka edaidai. Vakatalega kina vei ira na sema tu mai na vanua katakata. Dina sara. Ra tatovi tu, ra qai vakarorogo tu mai, so ra taro tu na talevoni. Io. Right. Afrika na tatovi, domodra na tatovi. Ai. Qai saitaka tu na talevoni. Io. Era qai wawa tu ena yakavi vinaka. On tu na TV, rau vakamau. Io. Na talevoni kei na TV. Sarasara tu vei ira na wekada mai vanua tani. Right. So era soqona tu qo, ei, dua na episode ratou on mai kina na laqo nikua. Io. Ei, vaka ratou. Vaka ratou hype mai. Io, hype mai. Right. Baleta qo ni mana Moniti. Dina. Io, levu keda. Waipa. Io. A? Waipa. Ka voro, so era kana voro, so era rarawa. Right. Eda vakavinavinaka na Dredre Ga Mo Cegu, sega vakadua keimami lako na cagilaba. Right. Se takoso na ualuvu. Donu vinaka. Se uneune. Right. Se ualoka. Right. Se cava ga. Na Dredre Ga Mo Cegu na Nomu tukuna na kavoro, tarogi kemudrau, drau sa bau kavoro mada li veidomoni. Dua na gauna. Totolo mai na soli taro, kua ni rai balavu. Baleta viritaki lesu na vakasama, na sega ni dua ga na ka me guess-taki. Na ka kece. Vayabaki ni bula. Io. Ni keirau sa qai cabe tiko yani. Kemuni na kila vinaka ni sa dede tu na vuravura qo. Sini yaga me viritaki lesu vaberabera, baleta na vica ga na yabaki se qai da bula tiko mai kina qo. Io, baleta na veidomoni, na bula ni kavoro, tukuna iko na bula ni kavoro veidomoni. Right. Kavoro veidomoni, ga me tekivu tiko qo na yabaki 19 lako cake mai. Au nanuma dou sa vakawati tu mai na sigi Form 1. Form 1 me. Na veidomoni kena wai ga na dina. Right. Sigi na. Veidomoni kena wai ga na dina. Vakamacala mada kina, vakamacala mada kina. O, kemuni ni sa bau kavoro oti? Ni o koya sa dede na nomuni bula voli mai kila sa balavu na gauna. Au sega ni dau kavoro, au veikavorotaki. O veivakavorotaki. Au veivakavorotaki. Okay, ni sa veivakavorotaki. O ni va, na cava na nomu iyaragi naba dua o ni veivakavorotaki tu kina? Au veivakavorotaki. All right. Era kavoro ga, o ira era dau vinakata me ra kavoro. Right. O kemuni o ni kila vinaka na kavoro. Segai. Io, mai, segai. Kila vinaka sa qai cabe tiko mai, se bera ni keimami yacova ena vanua ya. Walu. Vakanuinui vinaka tu ena veisemati ena vanua cava duidui eda veitokani voli mai kina. Ni bula vinaka na marama tina. Vakabutari tiko na ivakayakavi totoka ena yakavi vinaka nikua. Ni kalougata na se bula voli na marama na tinamuni. Ena vuku ni veiqaravi vinaka. Mai veitava vata kina, dau tukuna dua na qase vinaka, keimami na tagane vinaka me keimami mate i liu. E bula tiko na na, baleta na cava, na e veiqaravi. E solia na nona taucoko ni veiqaravi vei ira na solisoli. A cava o dredre vaka? Ni cavuta. Sa me na bate. Ni cavuta me ra liu, me keda liu na tagane. Io, dua na qase vinaka, io, kemu, io, ya, via cavuta tu vei kemuni, ni sa vakamanamana voli. Vei keda kece. Vei keda kece. Io, ka dina. Baleta o ira na nina, o ira na nau. Io. O ira na danau vaka me backbone tu ni matavuvale. Dina sara. Dina sara. O ira ni yalewa tagane. Io. Io. O, kevaka era yalewa ira e vakilai. Io. Baleta na itavi levu, baleta o ira era qarava tu, qaravi keda kece. Right. Dina mada ga, o keda na cava, o keda na turaga e loma ni matavuvale. Keda maqi tu i liu. Na Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. Ia, tomana na macegu ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, right. Sa qai kaburaki oka na Viti FM. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Vakaraubuka keirau tu mai Cabo Barrel. O, raica tiko vata kei ratou na qeqe mai Nasariva. Nasariva. A yacana tiko o ratou na Yaraqeli Crew. Nasariva, o ratou tale ga na Naseda. Buca Drokadroka. Buca Drokadroka, vica tale na matasere ratou tiko na bogi ni siga. Sa vakaciri na loloma dina. Da dau rogorogoci iratou tu ga na retio. O mada ga, au sa qai raici mataqali Iliesa Kanacava sara ga i mataqu. Au sa raici, io, au sa qai raici koya sa tu ga. A domo tu ya. O, na domo ni turaga ni Lomaiviti. Sa dede ni da rogoca voli na Nasariva na gauna ya me yacova mai na gauna oqo. Na domo sara ga ko da rogoca tu ga na Nasariva. Io. Koya e voqa tu na siga ya. Dina sara, Iliesa Kanacava, au sa dua na ka noqu vakaraici koya. Mada da se kalai lailai, da sa rogoca tu mai na domona, e? Dina sara. Io, kei na veisere totoka. Mosi ni yalo. Qori. Na dua tale na sere e talanoataka tiko o koya na sere. A Nona ni Vonu. A Nona ni Vonu. Talanoataka tiko o koya, ratou lagata tale ga na sere. Qiri na iVakatagi. Qiri na iVakatagi. Io. Solegi au voli. A? Solegi au voli. Solegi au voli. Kadua. Western tu i kea na siga. Io. Vakabula tale vei kemuni ka sarava tiko na Cabo Barrel na bogi ni siga, ena vuku ni kena veitokonitaki tiko na nodratou sasaga. Na mata, au qai kidacala sa tu o tubuna. Vale. Iko wele ga i liu. Io. Dua na turaga message mai tukuna o koya, e dua tale ga tu qo. E vaka ga e sega na sui ni dakumu. Ai. Vale, mau i matau, ni sa bau kena dau dina o kemuni mo ni veidolaiyaki tu ni bend down. Na cava? Bend down. Na mataqali tani sa tu mai. Me spoiltaki. Bend down, bend up. Au sa vaqo, yeah, tubuna. Sega ni kila cava, au dau se rauta na danisi na gauna. Io, au raici kemudrau tu qo. Ni sa bera ga ni tarai. Io. O. Ni qai bera tarai, ni qai luvata tu na bera na tara, bera na cega. Bera na cega. Na, bera na cega na gona suliu. E? Kita na danisi. Ni qai tarai ga vaqo, o koya sa qai lako mai na tamata, dau raici levu na tamata, dau raica danisi, e? Io. Dau kilai levu, e? Ni o koya ni qai duri ga mai vaqo, duri marama, o koya sa sai toka vaqo. Au sega, au qai duri ga marama sa vata sara ga na tamau. Me rawa ni tari au. Oh, right. Ia, na qai tarai ga vaqo. Ia. Sa raici sara. Vakadua, sega ni bera. Na mataqali yalo dau tu vei keda, na mataqali gauna vaya. Gauna cava, anytime, anywhere, any place. Vinaka vakalevu. Dua na ka na qai suka na vica? A? 12. 12, au sa tiko, ko sa lai base tale tu. Lewe, tu kila ka tale tu na base. Over and out ka na MC. Over and out sa lai base. Wananavu, tamada levu. Base tu ga ya sa. Gunu vinaka na yaqona na bogi ni siga. A, viri loloma. Ni ratou na pauta. Bau! Sega, io, keitou mada ga qo, keitou dabe tu, dua na matasere i cake. Baleta ga na matasere, rogorogo vinaka na lagasere. Rogorogo vinaka na lagasere. Loloma. O yau na gunu yaqona kevaka me cegu tu me dua na matasere vaya, vaka na Seriva. O ira na matasere dinadina, e? Sega ni o ira na matasere. Me vaka kina tu. Me vaka kina tu, o ira na matasere na koro. Sega, ko matasere dinadina. Segai. Na gona gunu yaqona. Io, io, o cei na lewe ko bro levi talo tiko tima? Wile, o mi au. Rau na mi tatu ga vei Kaliova Petero. Kena vuvale, eratou sema voli mai na yakavi nikua. Se bula tiko ka qori. O koya message. Baleta o koya sa yali tiko valevu. Io, o koya message yani vei kemuni. Taroga yani. Taroga yani o koya, o koya tale ga taroga mai na taro qori. Se bula tiko tamana levu. Io. Vaka sa yali tiko o Kaliova Petero, na vakabula tiko. Qo na yaca ni nona ba ni gunu yaqona mai. E dua na ka tu mai Valelevu. Koya na cavuka na baraba. Io, bula vinaka vua na kena itaukei na iliuliu ka naba dua tale tu ga o koya na second matasere. Right. O ni vinaka tu mai veiqaravi vaka tale kina vei keda na wekada. Io. Era sema tu mai na duidui vanua ni veiqaravi ena gauna oqo. Dina sara, dina sara. So ra sa draiva tiko na gauna oqo. Io. Ra draiva tiko na nodra sautu vakamataka me ra lai cakacaka. Right, right, right. Mai na vanua levu o UK. Right. Bula vinaka na vuvale Ben Nadore. Io. Vaka tale kina vuvale Mac Rabeta. Donu vinaka. Keitou kece sara, ira kece sara na veiwekani eratou sema tu mai na vanua levu o UK. Right. Me vaka ni sa qai mataka lailai tiko na vanua, vei oti beka tiko na va. Right. Meli na yaca levu, bula vinaka mai Brisbane. Vakanuinui vinaka tu na veiqaravi, dua na ka na noqu na kena laulau mataqu voli na itovo ni veiqaravi na nodratou na cauravou mai na Tailevu North College. Oi, dua tani. Na voli ko kei Tailevu. Io. Ena yasana vakaturaga o Northland. Right. E sega ni na yasana o Northland. Ka vou. Tailevu. Ka vou. Ko ni bulia tiko tamana. Keitou sa vakarau detach tiko mai vamalua. Right. Na cava na detach? Me ta, o, a tukuna na gone vuli. Na detox. Na totoka ni veiqaravi. Sa mai cava na tou qito, na cauravou. Dua na ka na kena qai tara, voli mai na siga mai na rara mai Nadi. Na, ni oti na qito. Oti na qito na nodratou laki, na tomitomi. Tomika na benu na rara levu qo. O, ra gone vavulici vinaka qori. Tawa na kena gone vavulici vinaka. Liutaka sara tu ga o coach vata kei qasenivuli. Io. Ena kena tou vinaka vakalevu sara Tailevu North. Right. Vakanuinui vinaka na nomudou sa basika cake. Wa. Va na nodratou sa cabe cake kina semi final, ratou vakadrukai Naitasiri, qito kaukauwa. Right. 17 vata kei 16. Donu vinaka. Se bera ni tomani qori na va tou vakabula mada na vosota ba. Mai vei? Mai Caubati. Okay. Kacawa ni Gau. Right. Go. Go. Isireli Tawake. Isireli Tawake. Right. Vakanuinui vinaka tu yani na ka Caubati Koro, vei Nemani Kamanalagi, vata kei na vei Jona Laqeta, o Jone Qarau, kei Isireli Tawake. Jone Wate Burunivolu e Caubati, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Namaka na segment ka tarava, na italanoa ni qito mai na Churchill Park kei na Prince Charles Park ena macawa sa oti. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Vinaka vakalevu sara tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale Punjas, celebrating 90 years. Na vakabula vei kemudou kece sara na staff ni Punjas mai Lautoka, vinaka vakalevu na veiqaravi, na bisikete kamica, na bisikete totoka, ke o gole loma ni sitoa, supermarket, digitaka ga na ivoli nei Punjas. Se cava? Dina sara, levu tale ga ra vakila, era vakayagataka tu me medra chase, so ra vakabatabata tu na draki, ka tu ni gunu ti. Vinaka vakalevu sara. Sa levu sara mai na veivanua tani. Dina. Kena marautaki tiko vaka tale ga kina vei ira na noda vanua. Io. Vakanuinui vinaka tu na vuni veiqaravi ena yakavi ni Moniti. Au qai rogoca tiko ni o kemuni sa dua tani tiko na memuni ti se gone qo. Sucu sosoko. Io, na dui na. O ratou talanoa tiko na gone. O ratou mad. Tu na tomia sa dua tani sa tiko na mataqali gone qo tiko va. O koya sa chase sucu. Io, sa vasede, vasede. Ha? Sa vasede. Aya, o kemuni. Na sucu. Na S26. S26 me lesi na gone. E cava na Uli vinaka na S26. Io. A qai dua tu na mena bilo. Me cava. Io. Me oti rua na qai biu mai tuba. E sega. E welewele o ratou na moce na bogi. E yadra vula o koya na kulu ni ketena. Ia, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na wekada, vakabauta ni levu sara na gauna oqo, vakila tu na batabata. Marautaki tale tu ga na itavi duidui eso da dui qarava, dua na ka na kena, na nodra vakaitavi na luveda. Dina. Ena quarter final era vakaraitaki ira sara vakavinaka na duidui taledi. Right. Dua na ka na kena veiqatitaki tu na qito. Io. Vei ira na luveda, baleta qo, dua na kena ivakadinadina qo. Era timi era naba dua, vata kei era sota tiko, vata kei era naba tolu. Io. Ena duidui zone. Era tu kina so na upset. Io. Sega ni kena icavacava ya na druka. So ra ni tovolea tale yabaki vou. Dina sara. Na luveda era marautaka tu na itavi duidui, eda vakavinavinaka. Io. Dua na timi qo cakacaka iko sara tu na matatimi ni Nasinu. Right. Na mai vakadrukai QVS, ena dua na qito kaukauwa. Mai qaravi ena siga Vakarauwai. Rau mai tai na timi e rua. Timi ni ruarua na kai 20. Io. 20, 20. Io. Vei keitou mai Nadi, ena rara na King Charles Park mai Nadi. Levu, sega ni dua na qito ni under 18 vakayacori i Nadi na macawa sa oti. Caka kece mai Lautoka. Caka kece mai Lautoka. O Maka veiqaravi mai Lautoka. Keitou a veiqaravi i Nadi. Na under 19. Dua na ka na veiqaravi vakayacori na under 19. Ko koya? Talimu Northern Naitasiri. 17, 16. Dina. O Ratu Simione, matai ni Tobua mai Navua, Namosi. Io. Rau sota vata kei Ratu Navula. 30, 24. Oh. Sa dina. O na matatimi ni RKS vata kei Nasinu, qaqa kina o Nasinu. Vakadrukai RKS. QVS vakadrukai Bapro. Kaukauwa nodra qito na cauravou. Bau kei na under 17, o ratou na cauravou mai Waikona, kei Grema. Qito kaukauwa rau. O, Siri Gurunanak, e? Siri Gurunanak. Au sarava tu na qito nei Gurunanak vata kei Sova Grema. Na matanitaki ni qito. Right. Sa tiko tu vinaka tale ga vei ratou na Sova Grema. Right. Vei ratou na Gurunanak. O Sova Grema kei Gurunanak. Bau totoka vakaoti. Sa talave na qito, sa talave. Talave. Io. A me dua na vatakedekede a Siri Gurunanak. Baki vou ra talave cake tale. Coach. Matamata ni semi. Coach tu kina dua na turaga ni Veinuqa. Oi, o nanuma tiko na Dredre Ga Mo Cegu na siga e qasenivuli English. Veinuqa. Oi. Turaga ni Veinuqa e coach voli kina. Isi macala ga qasenivuli ni cava. Right, right. E coach tiko ni qasenivuli English o koya. Coach tiko ni matatimi ni Siri Gurunanak. Siri Gurunanak. Tailevu North, coach tiko na turaga ni Nanoko mai Navosa. Right. Sa dina. Vakanuinui vinaka, kila duidui na kila, sa bula devu mai so na coach. Ena duidui vatavata, da vakanuinui vinaka tale tu ga na matatimi ni Holy Cross, right. Mada ni ratou mai Druka. Io. Io. Matatimi ni Grema, Marist, MGM, under 15. Qori qo, qo. Qo tale ga e dua na timi me na namaki tiko ena yabaki qo. Right. Totoka vakaoti nodratou qito, dua na cauravou ni Sabeto. First tu kina under 15. Totoka vakaoti, au sa levu na vanua sa vakaraitaki koya kina na cauravou qo. Io. Best player kina. Yabaki sa oti eratou a lusi kina na final vei RKS. MGM, eratou baci basika cake tale tu mai qo na cauravou ni MGM. Sa tale guilecavi kina vei matatimi tale na duidui matatimi RKS, right. QVS, Nasinu, e Era sa basika vei kedatou sa lutu. Io. Vinaka vakalevu sara na itavi levu sa mai qaravi. Io. Sega wale ni koya so vei ira na gauna qo. Io. Sa ra veitokoni ga vaka-zone. Dina sara. Keitou sa lutu qo, sa tokoni ko sa cabe. Right. Vakanuinui vinaka vei keda na itubutubu dauniveisusu, qasenivuli. Io. Nodra tokoni tiko na gone ena nodra itavi. Gune tiko na yasayasa mai Nasinu vei keitou na vanua tiko kina neitou base ni taxi. Caubati, keitou Nasinu tiko ya. Nona sa qaqa qo Nasinu. Uneune na bogi ni siga Vakarauwai. Au nanuma ni sa uneune ga vaqori, dau tokitaka na taxi base, dau kua ni biuta kina. Sega. O Nasinu, rau na quarter final tiko vata kei na matatimi ni Natabua. Right. Semi final? Ia, semi final. Semi final kei Natabua. O RKS rau sa tiko vata kei Suva Grand. Right. Under 18 qo. Kena ibalebale vaka zone, vaka me ratou yadua sara tu ga qori. Io, naba rua mai na Eastern Zone, o RKS. Right. E rau sa tiko vata kei naba dua mai na Southern Zone. Southern Zone. O Grammar. Grammar. O Nasinu e naba tolu mai na Southern Zone. Right. Io. Rau na sota tiko vata kei naba dua mai na Western Zone, Western Zone. O Natabua. Io, dua na qito ko koya mai veitalanoataki sara tiko vakalevu, right, nodratou mai sota na matatimi ni Grammar vata kei na matatimi ni Lelean. Io. Ena vica na siga sa oti. Under vica? Da vakanuinui, under 18. Under 18. Right, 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 right. Veitalanoataki tale kina vakalevu, kei na kena mai veitalanoataki tale tu ga na kena qito rau mai tai kina na timi ni Nasinu. Io. Vata kei QVS. Vakalawa, e tiko na rules, e? Right. Io. Na veika kece me baleta na lawa ni qito, era na gone, era dodonu ga mera qito ra 70 ga na miniti. Io, sega. Io, 35 ga na miniti matai ni mama. Right. Kena ikarua, 35 na miniti. Ke sa tai? Ke sa tai ga sa tu ga na lawa. Ni bera na qito sa tu vei manidia vata kei coach. Na lawa era sa kila tiko. Right. Koya dau bibi me sagai na score e liu. Io, sir. Mo score e liu. Kevaka mani yaco na tai, sa na liu ga na vakatulewa ya. Right. Matai ni lawa, kevaka e rau dro na matai ni lawa, okay, laurai na ikarua ni lawa. O cei vakailiu? Io. Oti ya katolu, lade. Koya levu ra tukuna tiko me soli na sudden death. E tiko na kena lawa. Sega wale ga ni ya na lawa sara ga mai na World Rugby. Right. Me baleti ira na luveda. Donu vakavinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na gone. Totoka na matai ni meke eda mai sarava ena vuku ni quarter final. Sa vanuinui vinaka tu yani ena vuku ni semi final ena macawa qo. Na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Vinaka vakalevu sara na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Thank you, Isaac. Vinaka vakalevu sara, Isaac, mai ena yakavi vinaka nikua. Ena vuku ni noda mai dua vata tu ena veidredrevaki, na veitalanoa, na veiwali, na veisamei. Ena yakavi vinaka nikua ni Moniti tu na vanua. O tiko i vei? Au tiko sa dau dui vata donu mataka na noda dui vale. Na siga au lako na vale yali tu. Vinaka vakalevu sara Punjas. Celebrating 90 years. Au siro sobu, au kaci, sini da, siga cava? Bogi ni Siga. Qori se au veiqaravi tu kina Mesavara. Sa bogi levu se veiqaravi ga Mesavara. Vica ka loko gade yani? Ciwa. O, qori se tu sara tu ga mai. Sega, qori se tu sa qai biubiu mai Lautoka qori. Kaya mai kina siro sobu, e rogoca tu na kudru vuli mako. E cava na impulse buying, se cava ko na ca ni background ni mai. Au lesu mai, au lesu mai, au lesu mai. Suveto, au lesu mai, au cabe tale mai, au kaci tale. Sega ni dua. A rogoca ko na tagi ni gone. A rogoca ga na tagi ni gone. Io, tagi duru. Au sa vaqo, sega, au sa gole sara. O ni kila vinaka sara tu ga ni o lai veiqaravi Lautoka. Sa dodonu mo tiko na gone. Na qito cava e oti na vica? Oti na qito na tolu. Sega tukai. E oti tu sa bogi na qito. O ratou qai bera mai sa mai sobu kece o ira na gole ni Lautoka. O rau qai wavoki voli kei Livai. E? Vadodonu ga mai vale, keirau lako mai, keirau vaqarai. You can be my tall. You can be my top. You can be my top up. Bula sara, bula sara, dou Livai, bula sara na dou veiqaravi. Bula ni veiqaravi. Ena yakavi vinaka nikua. Rairai vinaka na nomu koula, bati koula, taciqu. Makawa. Sega, au sa tiko qori. Ia na kena vakataki tu ga. Au sa qai rai, sa qai dai me sidi na. Sa qai, qo, sega ni dau cobacoba tu na nona bati koula. Ko na nona qai wale ga qo i Nadi. E coba sara ga na nona. Ena vakavinavinaka tu vakalevu vei vuniwai Auvu, Jone Domoni. Right, right, right. Vinaka vakalevu sara sema voli mai na yakavi nikua. Io. Kena nona vaka-YouTube me bau qaravi tu na veika vaqo. Dina sara. Na vale. Kei iratou na kena liga ni veiqaravi mai na Domoni Dental Clinic. Right. Bula vinaka vei kemudou na kena liga ni veiqaravi, Jone Domoni. Io. Kena vuvale vei Mrs Domoni, vinaka vakalevu sara sema voli mai ena yakavi nikua. Dua torotoro vakaviavia levu, na ka toro turaga qo, na ni koya. Sa mo trim. Ko cei? Se, ura na ko tiko. Ko ni rai mai no sini rai ko. Na ka toka ko torotoro barasi vaqo, e, gana tolu na sara side, e. E, ko tiko i loma. Io. Ha? Toso vale i loma, baleta ni bati toro ya ka balavu. Ia, ko cava na vu ni kena trim tiko vaqori? E, milamila. Milamila sara na balumu. Io. Ha? Milamila. Qai sa Iko ni sa milimili vaya, mo iko mo cakava na ka ratou cakava na ose, me ratou milimili na ose. Mo yaca na ka. Ia na kena mai qaravi, au qai tu na siga cava ya, sa dua na ka na milamila ni uluqu. Io. Ko kuti vei au vakataki au. Lako ga vaqo, lako na. Kevaka me tu na iloilo, tu na iloilo wavoki. Dravusa kevaka. Ko tu wavoki. Ke ma tu na iloilo me rawa ni raica vinaka. Milamila ulumu. Ni o lako ga lako. Dua na gauna ni duka toka. Sa vaqara koti sara ga. E, na vakabula tale ni ratou na Tagoloki Transfers and Tours. Vola ga sara ga me cavuti yani. Io, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, draiva taucoko ni Tabaloki. Vei turaga na control, vinaka vakalevu sara, kei kemudou kece sara na draiva yadra bogi tiko. Ena bogi vinaka edaidai. Na bogi ni siga Vakarauwai ya. Io. Au job tu mai na taxi bus. Au job tu mai ke me yaco mai dua na mataqali ni Sigatabu. Mana na vuku e? Dua na ka na veiqaravi ira lewe ni vanua, e? Dua na ka na vaqara sede na ka tu iko. Sega. Sega ni vaqara sede, a? Mo ka au job tale tiko vei dua. Alright, mo job. Oi, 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 oi. Kele na noqu lori. Au job tale. Job tiko. Kena ibalebale ke sa kele na nomu lori, o cava, o job tiko loma ni vale. Sega, au dua tale na taxi. Au na vakabula tiko mai na taxi, o taxi. Ei. Tu na koya, au job tale tiko vei dua. E kele noqu lori, kena ibalebale job tiko loma ni vale. Sega, kele noqu lori, au draiva tale mai na kele lori. Sa qai dei kele tala ni veikau. Dua na ka na veiqaravi ira lewe ni vanua na bogi levu ya. Na vacuka mate, na vacuka. Ni ratou sa cakava tu na tabacakacaka ni ovisa, ni ratou job, ratou sa kauta. Io, sa kauta. O cei o iko me kauta tale? E ni sega ni tubu cake mai ratou na ovisa me ratou keveta mai. Qai rogo tale mai. A caka kava. Na veiqaravi kemudou na turaga. Au dua na ka e dau tarai au vakalevu, dau veiqaravi. O, vinaka vakalevu. Io, veiqaravi. Veiqaravi lako tale lomana. Na veiqaravi tale lomana. Veiqaravi. Ia, au raica tu na bula ni, vei keda na itabagone. Sa rauta me balavu na yame ni toro. Dua na ka na itabagone era sa tu qo na noda veitauni. Io, kila ko iko. Vakabibi vei keda na iTaukei. Ia au raici iko tale ga. Bogi ni Vakaraubuka, bogi ni Vakaraubuka. Sa na. Au raici kemuni tale ga na bogi ni siga Vakaraubuka. Sa ga o koya na kere sa o mata. Vakaitua. Io. Ko sa talatala na tolu siga, ko na talatala mai Nausori. Vaka tu ga sa o na via wa so iko mata. Na vale sa rusa mata na kere na ka mo na ka vinaka nikua. Nuitaki ni marautaki tu na noda veitemaki, na veitemaki. A qai lutu mai. Veitomani ena yakavi vinaka edaidai, veidredrevaki ni se tu na icegu ni bula. Right. Vakayagataka sara vakavinaka ena dela ni vuravura. Me yacova tale na yakavi ni mataka, vinaka vakalevu sara Punjas. Celebrating 90 years. E, o Mika Qalobula. E qo de Messi.